Ya, guys, ya, guys. Dimma sè ngamok rowa? Dimma sè ngamok? Ya, sè ngamok, Re. Sè narkis. Ini. Yuk. Ternyata teman-teman. Ternyata Remblong pindah ke tim Kembang Api, teman-teman. Ini sapinya, teman-teman. Remblong yang ada di kandang Hajar Bos sudah pindah ke tim Kembang Api. Ternyata ini sapinya, teman-teman. Dâ'emma rè kana', mè' na'-dina'aghi kana', èpangakan paghâr. Dâ'emma orèng arè. Ini Kembang Api, teman-teman. Terus ini yang baru datang, ada tim aktor muda. Aktor muda JR. Vanessa. Mamot, syuting, buh, sala ta' ngangghuy kalambhi. Ada Mas Karpet. Ma' kebul. Yo, siap dah. Nom, untuk war bocong, Nom. Sabar caji kok. Ku bocong. Saya jadi bukti lah, siap. Yang kok, oh. Lah, pelak, Nom, ya. Abu aing tahu, Nom. Ada pecahnya ya? Jadi aktor muda tren sore, guys. Dan ini aktor muda yang besar, guys. Ini, guys. Panas, panas. Lah, karena la ngala' lemma-lemma. Ada, ngala' ada orèng. Aduh, ayah. Dan ini aktor muda, guys. Tren sore, ini Selor. Dan yang baru, teman-teman. Bersama Mas Wesi dan Mas Danu. Panas. Kata-kata panas. Apa kata-kata Mas Wesi, hah? Panas tadi boleh. Apaan panas? Cuk, sè molè ghellâ' kok neng naongnga. Jadi ini sapinya, teman-teman. Jadi info trenan sore. Ngamut, jhâ' larè ko' bâri' dâ' iyâ kèya. Orèng akamera anu ghi' dhâddhi to' kendil. Abar-gelibar. Ngerowa, lèng-lèng polè rèya. Lèbât ya dâ' kamera, bân. Apa lah? Video bân lah, ara senter ke rumah. Mut, ko' arekam, Mut. Jadi, ini teman-teman. Jadi itu, teman-teman. Dan ini banyak pit crew dan bapak juragannya. Panas pol.